นี้เราก็ได้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ได้ที่นอนที่นี่เรียกว่าแจ็คพอตจริงๆนะคะคือโรงแรมแบ็คแพคเกอร์ค่ะ เป็นห้องแชร์8คนนะครับเป็นห้องแชร์8คนซึ่งราคาก็ไม่แพงมากนะครับตกอยู่ที่คนละ$25สำหรับคืนนี้คืนเดียวนี่นะครับเยี่ยมเลยฉี่รวมอาบน้ำรวมค่ะทุกอย่างรวมหมดข้างล่างนี่ นั่งดูข้างล่าง อย่าบอกว่าลงไปชั้น 1ไม่ใช่ขนาดนั้นมั้งหรือว่าเราอยู่So they're literally at the end of the hallway. So when you go up, you'll go down towards your room, and then walk past your room, and then you'll follow the corridor around to the right, and then it'll go up to the left. You'll see there's 2 showers and 2 toilets there. Or if you really want to go now, there's a toilet just down here. Okay. Yeah. So. สวัสดีครับที่นี่นะครับเมืองโรโทรัวนะครับเป็นที่ที่มีชื่อเสียงในด้านน้ำพุร้อนนะครับเป็นเขตที่ยังเป็นภูเขาไฟที่ยังปะทุอยู่ยังแอคทีฟอยู่นะครับดังนั้นนะครับตัวนี้น้ำพุร้อนเขาก็จะเยอะมากดังนั้นทุกโรงแรมที่นี่เขาจะมีน้ำพุร้อนเป็นบ่อน้ำพุร้อนอย่างนี้นะครับรวมทั้งโมเทลต่างๆวันนี้เราก็มาที่Regal Palm Beach Regal Palm Resort นะครับเป็นโรงแรมที่เราจะไปที่นั่นตอนนี้เราก็ให้นุ่นเข้าไปเช็คอินนะตอนนี้พนักงานเขากำลังโทรศัพท์อยู่เราเช็คอินได้หรือเปล่าลองดูครับครับแล้ววันนี้นะครับเราก็มาอีกโรงแรมหนึ่งในโรโตรัวนะครับซึ่งเป็นโรงแรมที่เป็นมอเตอร์ลอดนะครับซึ่งได้รีวิวของ TripAdvisor 9.1 เลยนะครับนี่คือลักษณะของโรงแรมนะครับเป็นมอเตอร์ลอดธรรมดานะครับเป็นหรือเรียกง่ายๆว่าเป็นโมเทลนั่นเองนะครับยังมีครัวนะครับมีทีวีนะครับแล้วในนอกจากนั้นมีห้องน้ำนะครับห้องน้ำก็จะมีครบนี่นะครับเมืองโรโตรัวนะครับและห้องข้างในนะครับเป็นห้องโมเทลนะครับเราที่เราพักอยู่เลข45นะครับเป็นห้องแบบสตูดิโอนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป๊ะๆเลยนะครับแต่ว่าข้างในก็ทำเป็นแบ่งห้องน้ำกับครัวไว้เป็นสัดส่วนสวยงามดีมากตอนนี้นะครับเราก็จะออกไปเที่ยวนะครับกุญแจบ้านกุญแจห้องมายังจ๊ะเราก็จะไปดูนะครับว่าภูเขาไฟที่ยังแอคทีฟอยู่จะเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเราก็จะไปดูการเป็นอยู่ของชนพื้นเมืองวัฒนธรรมของคนพื้นเมืองที่นี่ที่เรียกว่าชนเผ่าเมารีนะครับว่าเขามีความเป็นอยู่ยังไงและการเต้นระบำที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าฮักก้านั้นเป็นอย่างไรนะครับและนี่คือรถของเราที่เช่ามาครับในจุดนี้จะเห็นว่าทั้งเมืองนะครับก็จะเต็มไปด้วยควันสีขาวขึ้นมาเต็มไปหมดนะครับในเมืองโรโตรัวนี้นะครับเพราะว่าเป็นอยู่ในเขต Vocanic นะครับเขตภูเขาไฟเมารีเยอะนะคะดังนั้นเราจะเต้นฮักก้าเพี้ยนๆไม่ได้เลยไหนลองพูดให้ฟังซิร้องให้ฟังนิดเมื่อกี้ซูลูซุมบาลูซูลูมาชิกาเพลงอะไรอ่ะบอกมาจากอันนี้เพลงแอฟริกาแน่ๆไม่เข้านะไม่ใช่มั้งเฮ้ยมาหยุดเรากลัวเลยนี่นะครับ
thermal Vocanic vents นะครับนี่เป็นวัฒนธรรมการเต้นของเราเลยนะครับเป็นความเมาลีนะครับเรียกว่าการเต้นฮักก้านะครับ Tonight, Tatawa. Oh, tonight we are. Oh, here we are, here we are, here we are. Run that away. Run that away. Oh, Tawakariki. Tawakariki. Tukua. Kiapi. Tukua. Makia Haka. Hero. Hite Papa. Oh,ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเต้นศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นการเต้นเพื่อให้เกียรติและการต้อนรับแขกผู้มาเยือนหรือต้อนรับให้เกียรติคนที่ได้ดูนะครับอธิบายการเต้นนี้ให้ฟังหน่อยสิครับ อันนี้เป็นการเต้นฮักก้านะคะ ซึ่งเราฟังไม่รู้เรื่องจบเลยขอให้ทุกคนยืนอยู่ข้างนอกวงกลมนะครับเพราะมันอันตรายมากไม้นี้เราซื้อมาจากบางกะปิ ไปทำอะไร เอาไว้ตักไอติมพังงาด้วย มีพังงาด้วยนะคะ เดี๋ยวจะไปถึงกระบี่ไก่ไปกระบี่ละภูเก็ตอันนี้เป็นการเต้นปลุกใจค่ะ ก่อนที่จะออกไปนึ่งข้าวเหนียวนี่เชิญแขกมาคนหนึ่งนะครับใบมาลีใบอะไรเอาจมูกชนกันนี่นะครับเป็น หัวด้วยการพบปะกันของคนมาลีใช้จมูกแล้วเอาหัวชนกันนะครับ สองทีหัวกันเอาแต่จมูกชนอันนี้ต้องสูดหายใจด้วยเราคงจบแล้วมั้ง อันนี้คงซื้อตั๋ว VIP นะคะ เดี๋ยวต้องซื้อนะครับสองคนกลุ่มนี้ต้องจ่ายตังค่ารูปนะครับก็รูปก็จะใบละ300 US 300 นิวซีแลนด์ดอลลาร์ครับเรากลับมาที่ กลับมาที่ไกด์ของเรา Where are you from? Thailand Thailand. That's why I got it wrong. So, what you just witnessed was
นี่ ตอน นะ นี้ คะ นะคะเราอยู่ที่ เตปาวี เตปุย เตปวยเตปา เต วี ปุย เตปาวี อะไรสักอย่าง อ่า อันนี้ไม่ใช่หมอกนะคะมันเป็นควันจากน้ำพุร้อนหมดเลยดู The depth is between 6 to 10 meters deep. And the pH level is very acidic at times, so you go between 2 and 3.5. They use this mud similar to this, not necessarily this mud here, to process to make facial scrubs, face masks, soap, toothpaste. Good for arthritis, lumbago, all the old people joint things. It's good for skin Mud. The name of this mud pool is called Naomokaoko. They also call it the frog pool, porridge pot, politician pool. So those are the names. There's thousands of these mud pools throughout Rotorua, throughout North Island actually. So yeah. They were on our outdoor enclosure, but so we released them down in the Taranaki actually, in that area down there. So the population of Kiwi was believed to be around 12 million prior to European coming here, because once they started coming, they started bringing stoat, ferret, possum, cat. Started declining the Kiwi population. Now, I've just been updated today, 58,000. So how many Kiwi are in existence at this stage? They're still declining at a rate of 2.8% per year. We're coming to have a look at something that looks like this. It's not fruit we're coming to look at. Okay? We won't be looking in a tree because they cannot fly. Okay? The other thing is they're the size of a chook or a hen in your instance. Okay? So we'll go in there. I'm not going to promise you anything that you're going to see a kiwi today. There's one asleep in the box. Can't really tell about the other one. You may be lucky. So they're nocturnal animals. Okay? It's dark. Let your eyes adjust. Don't tell me you can't see anything, because I can't see anything either. Just wait, be patient. Over here on the right is a Stuffy. So you can take a photograph of Stuffy, but you cannot have your camera on. Okay. And you can't take any photographs inside once you get into the dark area. Okay. Years old to come to the school to learn the art of carving. Now, I don't think I've told you yet, but everything we do here is not government funded. Everything is you funded. All the money we make from the gates goes into the education of our carvers, weavers, conservation of our kiwi, the beautification of the park and beautiful women. So thank you very much for coming here to Te Puia. So they get paid a weekly scholarship, so they get paid every week to learn the art of carving. They spent 3 years here learning that art form, and then it was intended when they originally started the school that they go back and teach their people back in their regions. But today it's a lot different. The young ones today spend 3 years in Rotorua, don't want to go home, because you can make 5 babies in 3 years easy. Very easy. So they make a life for themselves and don't want to move. So we've got a huge pool of carvers at the moment that are living in Rotorua, which is good for us, because if we need more help for these big projects, we can get them in very easy. So the carvings that you see inside are actually, when you came into the park, you would have seen the concrete structure outside with the gaps. That's where those are going, the carvings that you see inside. These two here were intended for Gallipoli. Negotiations have stopped because of what's happening over in Syria, with Syria, I should say. So these were going to go as a commemoration to those ones who went and fought in World War I. But now negotiations have stopped, they're not going there anymore. So we're looking for somewhere else to put them. There has been a suggestion that we send them to Belgium, take them over to Belgium. This is going to be a gift. They didn't have to pay for anything. We pay for the shipping, we pay for erecting it and putting it up there and putting up the memorial plaque as well. So that's still on the cards. At the end of the day, if there's nowhere to put it here.
So there's a lot of reconstruction you would have seen around here. So all thanks to you again. It's about $22 million worth of work that we've saved up to do what we can do here. These are going to be our new schools. Currently we have our schools all separated everywhere. Carving, weaving, you wouldn't even know. We have a greenstone and bone carving school here, but we do. But it's downstairs where you're not allowed to go. So in December, January, that will be opened up. And have opening ceremony, everything will be in the one place. Okay, so go into the carving school, have a look. If you have any questions, you can ask them. Or you can ask me. It could be male, female, it could be French, it could be German, it could be Italian, even Australian. You could come in here and learn the art of weaving. So tonight we dedicated to the foreign international students, during the day Māori students. So go in there, have a look, and I'll take you over to the show very shortly. นี่นะครับการจะเป็นนักเรียนที่ได้นะครับต้องเป็นเมาลีผู้ชายเท่านั้นนะครับอายุ30 ปีขึ้นไปนะครับไม่งั้นมาเป็นนักเรียนที่นี่ไม่ได้นะครับมีข้อแม้กฎกติกามารยาทอยู่ถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนไหนที่อยากเรียนแล้วก็มาเรียนที่นี่ไม่ได้เชิญที่สันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่นะคะมีให้เรียนแกะสลักมากมายสไตล์ไทย They always come for Waka Baba now. They've been coming more often. เป็นโรงเรียนการสอนแกะสลักแบบเมาลีนะศิลปะเมาลี ตกใจคนที่เดินออกมานึกว่าเป็นผู้หญิง Those of you that are going to the show at 3:15, yep, you'll witness this again. So it's a very formal way of welcoming people. They obviously are kind of important for some reason. So you saw the challenge by a warrior laying down a token of peace, see whether or not the person would pick it up. Now he's acting kind of like a fool. Anyway, so if he didn't pick it up, there would be war declared. Yep. So it was the intentions, to see what intentions the visitors had. Could have talked about this later, but I might as well talk about it now. And so that's what you witnessed. Now, a lot of people know about Haka. There's many different types of Haka, not just the war dance. Okay, that's another form. Haka Porphyry, which is welcome ceremony. Haka Peru Peru done with weapons. Haka Taparahi war dance.
Haka, which is could be about anything really, but mainly used about food. So we do many different types of haka, thousands of compositions, not just kamate. Okay, so we get that straight. What countries do we have? Taiwan, we have Canada. Any other Canadians? We have Australia. We have Brazil. We have Thailand. We have Estonia. Holy heck, Estonia. And we have Germany. Okay, welcome everyone. So we need to go into this area now that it's clear, and I'll talk about the structure that you see. Okay